L'aumône. Le lourd soleil de juin brûlait les campagnes. Le torrent qui tombait du sommet des montagnes, brisant les fleurs, broyant les arbres dans son choc, ouvre, comme une plaie énorme dans le roc, son gouffre desséché plein de débris informes. Le ruisseau, dont les eaux bagnaient le pied des ormes, et qui courait, avec des murmures confus, frais et clairs, sous l'abri des vieux saules touffus, montre à présent son lit de sable triste et vide. Le chemin est ardent et le champ est aride. On voit les blés jaunis sécher sans être mûrs. Les fauves par milliers cherchent l'abri des murs, épouvantés de voir leur forêt sans ombrage. Les oiseaux étonnés s'appellent. Avec rage, inquiets, vainement frappent-ils de leur bec la terre dévastée, la fontaine à sec. Les reptiles brûlés par la chaleur du sable sont saisis d'un effroi vague, indéfinissable, et n'osent plus sortir. Le troupeau haletant regarde avec stupeur les vases de l'étang, où s'élève un brouillard épais et délétère. Partout la sécheresse fait fendre la terre. Adieu les vers taillis, adieu les gazons frais, adieu paix des vallons, mystère des forêts. Le soleil a fané les fleurs, flétri les mousses. La nature n'a plus de perspective douce, et dans ce flamboiement de la terre et des cieux, l'homme ne trouve pas où reposer ses yeux. La soif et le murmure ont contracté sa bouche. Il est découragé, sombre, morne, farouche. Il respire, mêlé dans un air lourd et chaud, la poussière d'en bas et les rayons d'en haut. Alors on entendit s'élever de la terre une clameur géante, unissant la prière au blasphème, la rage et l'imprécation, aux longs sanglots empreints de résignation. De l'homme et de l'oiseau, du sommeil du gouffre, sortait le même cri. Seigneur, la terre souffre. Le Seigneur répondit, je veux faire pleuvoir sur la terre assez d'eau pour remplir l'abreuvoir. Le ruisseau, le torrent, l'étang, le lac, le fleuve, pour vêtir les forêts d'une ramure neuve, pour faire reverdir les vallons et les prés, et pour calmer la soif de ces désespérés qui souffrent, quel que soit le nom dont on les nomme. Je veux sur le reptile aussi bien que sur l'homme, sur le fauve et l'oiseau, sur le gouffre et le champ, sur la ronce et la fleur, sur le monstre méchant, comme sur l'être doux, sur l'humble et le superbe, la ciguë et le blé, le cèdre et le brin d'herbe, sur tout ce qui languit verser le même don. Je suis la récompense et je suis le pardon. Je veux que le bienfait étouffe le blasphème, que l'ignorant haineux me connaisse et qu'il m'aime. Je veux gagner son cœur par la douleur aigrie. Je veux qu'il soit à moi, quand je l'aurai guéri. Je veux que le bonheur apaise et sanctifie tous ceux qui se révoltent et ceux qui se défient, et réconciliant tous les êtres entre eux, que la fraternité de l'univers heureux, comme un parfum d'encens, monte jusqu'à mon trône. Ô frère, c'est ainsi que doit tomber l'aumône.